Festival-ni jakchi an·chingni Wangala Festival ba jatni chrok susaaniko oprakaniko dakanggen. Da·o ua mingsa minggni kattarangko agangen. Aganani ja·mano ua re·angenba ia ba·ra noksa katonge donengachim. Uko ua engprakenba oprakani chinko mesokanggen. Da·o an·chingna ua mai miksonganio iako da ong·atengachim uko mingsa minggni kattarangchi aganchenganggen. Uni ja·mano bia re·angenba oprakani. An·chingni parishni gitcham president aro sisterrang aro ino sokbagipa dingtang dingtang skulni masterrang, angni skulniba donga, Government ME Skulni donga, aro dingtang dingtang biapni teacherrang donga, skigiparang donga, aro bang·a ma·parang, aro chatro chatrirang, ia wilwilao donggipa angni ma·pa jongada noabirang, da·al ia salko oprake on·anichi an·chingni jatni dakbewal, rikbewalrangni gimin an·ching uina man·gen, nikna man·gen. Ka·sa ripengrang, culture-ni aganon maiko ma·sia, ia English katta ong·a. Bewalrangko ia ma·sie, ganding chindingrangko nienba, an·ching iade indakgipa culture-ni, indakgipa dolni tokni mande inenba an·ching agana man·a. Ia dal·begipa aro nambegipa programko an·chingni re·anggipa Father George dakdilangaha, aro da·al an·chingni gital parish priest Father Pels iako ua jako ra·taiaha. Mandeko uina, angni da·si agangimin gita an·ching uamangni ganding chindingchi bewalchi an·ching ma·sia. An·chingni All Saints Mission-ni Fatherrang iko dakdilenga. Uan indakgipa institution-de, institution-ni dilgiparangde A·chikni ma·sigenchim ong·oba, aro poraigipa manderangba A·chikrang bang·batanina agangenchim ong·oba, uan Hindi dance, an rokomari dance-rangkosan chrok mesaenba somoiko de·ata. Uarangko daknangja ine aganja, an·chingde Indiani mande ong·a. Secular an·chingni da·o ong·na sienggipa programrangko an·chingba ia mesokanichi, uamangko talatanichi, uamangna ma·siatanichi, an·chingba A·chik jat ba Garo jat inenba an·ching an·tangko rasongchae uiatna man·a. Indiba gipin jatrang an·tangtangni bewalko, an·tangtangni cholonko dakbewalko mesokna gita uamang krachaja. Uani katta kusi ong·a. Garoni A·chikni birim bichim dongjachim ine agana man·a. Garorang donggenchim ong·oba. Mane uamangde Iade sangsarikrang dakbewal ong·jane, ka·sara ripengrang. Ripaibo na·simang. Ripaibo jok, ripaibo, ripaiming dol prakprakan. Ripaiming ia saldul gimino na·simang. Saldul gimino na·simang chadengyaibo. Uako ka·sapae rimchaksokbone. Hai, jakpako jokpa, hai, rimchaksoa. Da·o iachi na·simang iano Wangala Festival-koba jatni chrok susaaniko da·o an·chingni Rongara Higher Secondary-ni principal-ni jakchi oprakaniko dakaha. Indake da·o dingtang dingtang program-ko a·bachenganggen. Iano noksao na·simang nikenga, hai A·chik jat. Indake uiatenga, jerangan wata chenganio, sol·a repanio bakko ra·achim ka·sapae skul nok hall-china re·angpabo. Da·o chrokaniko a·bachengna gita sienga. Da·o uko judge ka·na ba nirikna gita donsogimin manderang ba re·bana agangipa manderang sokbajaha. Indiba ia an·ching area-onikon uarangko seokskaha. Uamang, na·simangni chrokarangko name nirikgen, aro nirikgenba na·simangna mark-rangko on·gen. Chrokani indake ong·aenga, skanggipa chrokani ong·angen Rongara Higher Secondary School, gnigipa All Saints UP School, gittamgipa Rongara UP School. Ka·sapae na·simang ready ong·e dongpabo. On·sogimin niam gita chrokanio adha ghantana bate na·simang chrokangna man·jaoni on·so.